Dima Hasao District ahempi Haflong Sikari Bagan along kedo 11 Assam Rifles Camp Base along pini bang nerkep Kuki Tribal Union thihek pen KTU ok chomphran asong atum armu okso mate paramilitary force athengno along ari kachirung asai kedengpon. Pini ari kachirung Kuki ok chomphran asong abangphu do-an setame Kuki Revolutionary Army mate KRA along pen kachekakdun pensi Kuki Tribal Union along kachingbedun atum saidelo pusi pangdakpon. Bangso ari kachirung KTU ok chomphran asong amen lake amethang methang kachi-ir ateng pen Sergeant Major Saigo, Armed Wings, Sergeant Major Sam, Armed Wings, SS Lance Corporal Jack, Armed Wings, SS Corporal Albert, Armed Wings, SS Private Robert, Armed Wings, SS Rajapao James, Civil Wings, SS Assistant Political Organizer Benjamin, Civil Wings lapen SS Assistant Political Organizer Mang, Civil Wings pusi pangthekpon. Bang nerkep ari kachirung abangphu angbong pen bang throksi abangke Karbi Anglong District asor lapen inut abangke Dima Hasao District asor pusi thanpon. KTU asong ahin pen jasemet abangke Kuki kedo ahavar lasonsi Karbi Anglong, Dima Hasao, Nagaland, Assam lapen Manipur ahavar alongsi kachepachong damdam. Bangso ok chomphran ahin pen hithi rui aphrang jong setame Jiribam lapen Tamenglong ahavar Kuki atum kedo atum adim along pen dihin kirung asai klemponlang puta pini arni ari kachirung ahut thanpon. KTU ok chomphran asong atum song kepathirponji aphan NSCN IM atum along chepachongdunsi Nagaland Hebron camp alongsi seke pidunlo. Bangso ahut ari kachirung KTU ok chomphran asong klembang ahin pen kaningjepon atengke song along kedo pen abangke kedo kedam aling setame kejokvan ave. Lapen hem chedam ingtung pusetame ninghang aling penke chedam longle. Lapen itum ale kelongji aphan abangke NSCN IM ahin pen setame lamchak nangchipilo pusi ningjepon. So, how many of you have surrendered today? Today we have surrendered eight of us. Eight of us. All are from which places? We are from different places. We are from Karbi Anglong and from Dima Hasao also. Dima Hasao also. So, for how many days you were active in Dima Hasao? Your organization? I cannot tell exactly. What is the name of your organization? NSCN IM KTU. Means, full form? KTU means Kuki Tribal Union. Yeah, under NSCN. Yes. So you're working under NSCN IM? Aims and objects of forming this organization? Yes, sir. What is the aims and objects of forming this organization? Now we have surrendered it. Yeah. As when we are in arms, we cannot roam freely. The main aim of surrender is that we cannot roam through. So you want to come in the mainstream? Yes. Yes, that's all. Actually, why you formed this organization? Actually, what is the aim and objective? Forming the organization. Forming the aims and objectives of forming the KTU. And where did you form? KTU has these Nagas, they are fighting for the solution. If we join with them, we can, if they get the solution for us, it can be for profitable. Bangso ajaimek jutdet aphi abang bang nerkep KTU klembang atum aphan Haflong Police Station along an ponsi keklem nangji ason an klem ponlo. This organization. Now we have surrendered it. As when we are in arms, we cannot roam freely. The main aim of surrender is that we cannot roam through. So you want to come in the mainstream? Yes. Yes, that's all. Actually, why you formed this organization? Actually, what is the aim and objective? Forming the organization. Forming the aims and objectives of forming the KTU. And where did you form? KTU has these Nagas, they are fighting for the solution. If we join with them, we can, if they get the solution for us, it can be for profitable benefit. Haflong pen Suraj Barman, Karbi Anglong Live.